Diyos maray na hapon po, pagiromdom sa mga deboto ni San Judas Tadeo, sa paglaog sa simbahan asin sa pag-atinder kan banal na misa. Paki-off, ilaag tabi sa silent mode ang sa indong mga cellphone. Likayan ang paggamit nin cellphone, pag-picture o pag-text, kung bako man importante. Urog na sa laog kang Santa Misa. Mantineron tatabi ang solemnidad asin kabanalan kan simbahan, asin urog na ang selebrasyon ni Santa Misa. Diyos mabalos po. Matindog po. Novena to Saint Padre Pio. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Beloved Saint Pio of Petrelcina, you had the signs of the passion of our Lord Jesus Christ on your body. You carried this stigma for everyone, enduring both the physical and mental sufferings that rocked your soul and body in a continual sacrifice. We beg you to pray for us so that we will be able to accept both the little and the larger crosses we too must bear during our life on earth, and to offer these sufferings to God, assuring us a place with Him in eternal life. Please kneel. Efficacious Novena to the Sacred Heart of Jesus. O my Jesus, you have said, truly I say to you, ask and it will be given you. Seek and you will find. Knock and it will be opened to you. Behold, I knock, I seek and ask for the grace of. Our Father in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit, as it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Sacred Heart of Jesus, I place all my trust in you. O my Jesus, you have said, truly I say to you, if you ask anything of the Father in my name, He will give it to you. Behold, in your name I ask the Father for the grace of. Our Father in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit, as it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Sacred Heart of Jesus, I place all my trust in you. O my Jesus, you have said, truly I say to you, heaven and earth will pass away, but my words will not pass away. Encouraged by your infallible words, I now ask for the grace of. Our Father in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God,
pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit, as it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Sacred Heart of Jesus, I place all my trust in you. O Sacred Heart of Jesus, for whom it is impossible not to have compassion on the afflicted, have pity on us poor sinners, and grant us the grace which we ask of you, through the sorrowful and immaculate heart of Mary, your tender mother, and ours too. Hail, Holy Queen, Mother of Mercy. Hail our life, our sweetness, and our hope. To you do we cry, poor banished children of Eve. To you do we send up our sighs, mourning and weeping in this valley of tears. Turn then, most gracious Advocate, your eyes of mercy towards us, and after this our exile, show unto us the blessed fruit of your womb, Jesus. O clement, O loving, O sweet Virgin Mary, Saint Joseph, foster father of Jesus, pray for us. Prayer through the intercession of Saint Pio of Petrelcina. Dear God, you generously blessed your servant, Saint Pio of Petrelcina, with the gifts of the Spirit. You marked his body with the 5 wounds of Christ crucified as a powerful witness with the saving passion and death of your Son. Endowed with the gift of discernment, Saint Pio labored endlessly in the confessional for the salvation of souls. With reverence and intense devotion in the celebration of the Mass, he invited countless men and women to a greater union with Jesus Christ in the sacrament of the Holy Eucharist. Through the intercession of Saint Pio of Petrelcina, I confidently beseech you to grant me the grace of. State your petitions. Amen. Please rise. Let us pray. O God, you gave Saint Pio of Petrelcina, Capuchin priest, the great privilege of participating in a unique way in the passion of your Son. Grant me through this intercession the grace of. Which I ardently desire, and above all, grant me the grace of living in conformity with the death of Jesus, to arrive at the glory of the resurrection. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit, as it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Prayer of Saint John Paul II to Saint Pio. Teach us also, we pray, humility of heart, so that we will be among the humble, to whom the Father in the Gospel promised to reveal the mysteries of His kingdom. Obtain for us the eyes of faith, that will help us recognize in the poor and suffering the very face of Jesus. Support us in our hours of trouble and trial, and should we fall, let us experience the joy of the sacrament of forgiveness. Teach us the tender devotion to Mary, Mother of Jesus and our Mother. Accompany us on earthly pilgrimage toward the blessed homeland, where we too hope to arrive to contemplate forever the glory of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Please kneel. Litany. Stay with me, Lord, for it is necessary to have you present, so that I do not forget you. You know how easily I abandon you. Stay with me, Lord, because I am weak and I need your strength, that I may not fall so often. Stay with me, Lord, for you are my life, and without you I am without meaning and hope. Stay with me, Lord, for you are my light, and without you I am in darkness. Stay with me, Lord, to show me your will. Stay with me, Lord, so that I can hear your voice and follow you. Stay with me, Lord,
for I desire to love you evermore and to be in your company always. Stay with me, Lord, if you wish me to be always faithful to you. Stay with me, Lord, for as poor as my soul is, I wish it to be a place of consolation for you, a dwelling of your love. Stay with me, Lord, for it is getting late. The days are coming to a close and life is passing. Death, judgment, and eternity are drawing near. It is necessary to renew my strength, so I will not stop along the way, and for that I need you. It is getting late and death approaches. I fear the darkness, the temptations, the dryness, the cross, and the sorrows. Oh, how I need you, my Jesus, in this night of exile. Stay with me, Lord, because in the darkness of this life, with all its dangers, I need you. Help me to recognize you as your disciples did at the breaking of the bread, so that the Eucharistic communion be the light which disperses the darkness, the power which sustains me, the unique joy of my heart. Stay with me, Jesus, because at the hour of my death, I want to be one with you, and if not by communion, at least by your grace and love. Stay with me, Jesus. I do not ask for divine consolations because I do not deserve them, but I only ask for the gift of your presence. Oh yes, I ask this of you. Stay with me, Lord, for I seek you alone, your love, your grace, your will, your heart, your spirit, because I love you and I ask for no other reward but to love you more and more with a strong and active love. Grant that I may love you with all my heart while on earth, so that I can continue to love you perfectly throughout all eternity. Dear Jesus, Amen. May the Lord, through the intercession of Saint Padre Pio, bless us, protect us from all evil, and bring us to everlasting life. Amen. Oratio Imperata, pamibi para sa katuninungan sa kinaban. Mahiherakon asin maugayo na ama, daika masasabotan nin si isay man na nagsasabwag nin iriwal. Dai pwedeng mag-ako sa imo ang si isay man na namumuot sa biyolensya. Bantayi kami sa samong makatawong kamugtakan na binabalo nin mga mabangis na kahurasaan, biyolensya asin kagadanan. Rangahaan sa imong kaakian, asin buksan ang samong mga puso sa paglaom. Tanganing sa giraray, mamidbidan ang mga aldaw nin siguridad, asin katuninungan. Lugod pa man si Santa Maria, ina nin kaligtasan, asin reyna nin katuninungan. Tabangan ang gabos na nagkakapot nin mga armas, na nakakagadan asin nakakalupog, na butasan na ang sa indang mga amunisyon. Ang mga nagwawasiwas ning kapangyarihan sa katawuhan, na sunodon ang lay kan banwaan, asin galangan ang kabanalan nin bukay. Surugon asin paglingkudan ang kagabsan kan mga pinapaniwalaan nin mga armas. Maging responsable asin galangan ang diretsyo kan gabos na tawo. Na makua ang ranga asin kusog kan mga naghihingowa para sa katuninungan. Sa tabang kan sa iyang pangataman asin pagantabay, siring man na ang lambang saro sa to, magpuo ng gad asin dayupot na maglakaw, sa dalanin tunay na ustisya, pagkaherak asin katuninungan. Kagurangnan, matapos na lugod ang pagbulos nin dugo kan sa imong banwaan. Inigabos sinahagad sa ngaran ni Jesucristo ang prinsipe nin katuninungan. Amen. Sa ngaran kan Ama,
asin kan aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw po. Sa satuyang mga pamibi, isabay man yato ang mga minasunod na intensyones. Mga pasasalamat, dulot kan Salinel asin Medalya family, ni Renz Navarro and family, ni Roderick and Elnes Dilavin, ni Mr. and Mrs. Jaime Martino Antes. For birthday, ni Joy Alamares and family. For all blessings, ni Sheila Basilia. Asin pasasalamat man, ni Sweet Saiko and family. Espesyal na mga kahagadan to pass the CE board exam ni Aliza May Gobangco. To pass the CE board exam ni Kathleen May Nacario. And also, same petition ni Riza May Reforba. And for successful board exam of CJ Kessler and Migs ni Migs del Rosario. Asin para sa kapahingaloan kan mga minasunod na kalag, ki Eduardo ni Julie Ann Bontile, ki Narciso ni LMD, ki Baby Andrew ni Chris Andrew Mendinilia, ki Mariel kang Lunas family, ki Rogelio and Caridad kan Avila family, ki Eleuterio ni Ellie Jane, ki Jose Bon Sr. ni Daisy Ricalde Camo, ki Juanito Concepcion Imelda, asin Herminio ni Vilma Divera, asin for all souls in purgatory kan Magaliano family. Sa liwat Diyos maray na hapon po, ngunyan, Biyernes sa ika-4 na simana kan Kwaresma. Magtirindog po sa pagpuon. Giraray ayon sa banal na misa ang intensyon kan pangkinaaban naka tuninongan. Sa ngaran ka nama sinaki sin kan Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sin katuninongan ni Jesucristo kagurang dantaan pagkamot kan Dios sin pagisumaro kan Espiritu Santo mapa sa indo kabos. Asin sa imong espiritu. Natugang ako untaan sa makasalan tangani magkanayo kita magselebrar kan nga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, kanagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadi ako kay Santa Maria, Dani na Birhen, sa gabos ng Angeles sin Santos, asin sa indo mga tugang na ako'y pamibis, kaguranan tang Diyos. Maherak man lagod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pagkapatawadan sa taong makasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagoran. Amen. Pamibig kita, O Diyos, anan nagandam ka din mga tamang tabang para sa moyang kaluyahan, waras sa namibig kami,
na maugmang mag-ako kanbungan sa imong sa mong pagsulsol, asin pagpahayag kaini sa malodok na pagkabuhay. Uli kay Kristo kagurang nanyamo sa imong aki, kay ba mong nabubuhay asin nagahadi sa pagkasaro kan Espiritu Santo, Dios. Sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Liturhiya kan tataramon. Hinanyugon niya to ang enot na babasahon. Ginuno sa libro nin kadunongan. Huli ta sala an sa indang pag-isip, an mga maraot na tawo nagsabi, ipaanta ang tawong banal. Huli ta makakapurisaw sa to, asin inuulang an satong mga gibo. Tinutuyaw niya an mga paglapas niya to, sa tugon asin an mga pagkasala niya to, tumang sa itinukdo sa to. Nagpapatubod na siya igwanin pagkamidbid sa Diyos, asin nagsasabi na siya ang aki ng Diyos. Nagi siyang parasagwe, kan satong mga iniisip, asin makuri para sa sato, sa pag-iling sa iya. Hulitaan sa iyang pagkabuhay, iba man sa buhay, nin ibang mga tawo. Asin an sa iyang mga ugali, lain man. Sa iyang paghiling, kita dainin halaga. Pinaglilikayan kita, siring sa maati. Pinapahayag niya na maugma ang katapusan nin tawong banal. Asin inaapod niya ang Diyos na sa iyang Ama. Hilngunta kung totoo ang sa iyang mga tataramon. Masdanta kung ano ang mangyayari sa iya. Kung ang tawong banal, aki nin Diyos, susurugon siya nin Diyos, asin aagawon sa kamot nin sa iyang mga kaiwal. Pag-uulog-ulogon, asin papasakitan tas siya. Hali, asin hilngon ta, kung gurano siya kabuot, asin gurano kamatanos. Isubol ta siya sa makasupog-supog na kagadanan. Huli ta, susog sa sinabi niya, susurugon siya. Iyo ini ang mga sinabi ninda, alagad nasasala sinda. Huli ta nabuta sinda, kan sa indang kasumbikalan. Dainin aram ang mga hilom na katuyuhan ng Diyos. Daisinda naglaom, naan kabanalan, babalsan. Daisinda naniwala na may premyo na magtatagama sa mga kalag na daing kasalan. Tataramon kang kagurangnan. Salamat sa Diyos. An kagurangnan harani sa mga pusong nagtatangis. Ang kagurangnan harani sa mga pusong nagtatangis. Tinatalikdaning kagurangnan an mga parakasala, tanganing mapara an pagrumdum sa inda sa daga. Dinadangog ning kagurangnan an inagrangay kan banal, asin iliniligtas niya sa iyang kasakitan. Ang kagurangnan harani sa mga pusong nagtatangis. An kagurangnan harani sa mga pusong nagmumundo, asin iliniligtas niya an mga nawaraning paglaom. Minsan balakid ang karatan na tinitios ning tawong banal. Sa gabos na iyan, ililigtas siya ning kagurangnan. Ang kagurangnan harani sa mga pusong nagtatangis. Pag-iingatan ning kagurangnan ang gabos niyang mga tulang. Minsan saro ka iyan, dai maruronot. Tutubuson ning kagurangnan an kalag nin sa iyang oripon. Asin da ipapadusahan an mga nagsasarig sa iya. Ang kagurangnan harani sa mga pusong nagtatangis. Ang pagrukyaw kang Santo Ebanghelyo.
kagurangnan mapasaindo. asin sa imong espiritu. Pagbasa kan banal na ebanghelyo sinurat ni San Juan. Kamurawayan sa imo, kagurangnan. Si Jesus naglibot sa Galilea, day siya nag-agi sa Judea, hulitabot siyang gadanon kan mga Hudiyo, haraninan pintakasi kan mga harong-harong. Dangan kanan sayang mga kadugo nagduman sa pintakasi, siya nagduman man alagad bakong hayag, kundi hilom. Nagkapira sa mga taga-Jerusalem nagapot, bagong iyo ini anbot nindang gadanon. Uyas siya, nagtataram na hayag, sinmayo nin, minasabi sa iya. Aram nakayakan mga puon, na siya iyo ang Mesiyas. Aram niya to, gabos, kung sain siya gikan. Alagad kung dumatong ang Mesiyas, mayo nin makakaaram, kung sain siya gikan. Dangan si Jesus, mantang nagtutugdo sa simbahan, nagkurahaw, midbid nindo ako, asin aram nindo, kung sain ako gikan. Alagad day ako napadigdi, sa rugaring kong kabutan. Totoo, naigwa ni nagsugo sa ko, asin siya day nindo midbid. Midbid ko siya, ulit tagikan ako sa iya, asin sinugo niya ako. Bot nindang dakupon sa Jesus, alagad day nindo minakop sa iya, huli tabako pa ito an sa iyang oras. Maray na bareta kan kagurangnan. Pag-omaw sa imo, Kristo. Good afternoon. Ang mga babasahon, nagpapahayag kan, sarong parte kan, pagtiyos ni Jesus, on sa ibaga ako kan, Misteryo Pascual, na mga propesiya, urog na si Isaías, si Jeremias. Asin sa nasabing propesiya, ang titulong Mesiyas o sa ibang pagtaram, Kristo, the Anointed, ang magiging natura kang pagka-Mesiyas, iyo ang pagsakit, no? Pigaapod na suffering servant ni Yahweh, o nagtitios na surugoon ni Yahweh. Kaya, ini po ang nadangog ta sa ino tababasahon na itong propesiya manangod sa nagtitios na surugoon, suffering servant, pigkot man ini, panungod man ini ni Propeta Isaías sa iyang sadiri bilang propeta. Alagad, kan nag-abot na si Jesus bilang Mesiyas, iyon ni mismo so mga propesiya na mangyayari sa Mesiyas. Kaya, kung kita nagbabasa kan banal na kasuratan, may tulong po parts ang Propeta Isaías, libro ni Propeta Isaías, pigapod na first, second, and third parts. Ang huling part, third part, iyo po ang nyaon dyan so suffering servant of Yahweh. As in sa pag-ako niya na siyang Mesiyas, gilaray na pakinggan ta itong pagtubod kang mga Hudiyo na kung tunay ngayang Mesiyas, Jesus, kay pon nga deta midbid, an sa iyong ginikanan. Alagad midbid ta ngayon sa iyong mga magurang, si Maria, si Jose. Daday manindaram so misteryo kan, pagkanitawo kan Diyos sa pagi ni Kristo. So, He is still God, nagkatawang tao lang. Kaya ito ang nahiling kang mga Hudiyo. Ngunyan, sa pagpadagos kang karakteristik kaining suffering servant, nahiling ta na iyo man pag-ini ang sa tuya man na misyon bilang mga parasunod ni Jesus. Na data man totalmente mahali ang kasakitan sa mundo, ninudita sa pagiging tao, we're subject to suffering. Alagad sa pagi kang agi-agi ni Kristo sa iyang Misteryo Pascual, pigihiling tang suffering na pakisumaro sa iyang suffering.
Kaya nga ni, nagkakaiguang meaning. Bako na garo nga kita pigpadusahan, kangaya, masama ka, kaya kangaya tinaawanin sakit, o kaya mga, kung ano pang pormanin, nin misfortune, o mga inconvenience siya. Kaya nga ni itong propesya sa suffering servant of Yahweh, itong nagsasakit, dahil kasalan, no? Inosente. Alagad sa pag-adalta o sa mga babason baga sa pasyon, ano ang pigsabi ni Saint Paul or ni Saro pang nagsurat sa New Testament, ibang man siyang letter, San Pedro, the letter of Peter, na ining pagsakit ni Kristo, iyon, ninulita, pagpatawad sa to, so kasalan, kan tao, kan bilog na katawuhan, pinasa ni Jesus. So inako, so kasalan ta, that's why, maninigo na padusahan. Pero, aram tawan baga mayo man nakasalan. So, yan po ang sabihin na sa buhay ng tao, sa buhay tayo sa kinaaban, it does not follow na dahil may sakit ka, nagtitios ka, you are being punished. No. Pwede po na, yun ibang man ang meaning kang itong mga disiplina kang Kwaresma, no? Prayer, almsgiving, pag-ayuno. Pag-gigibot ay ining tulong bagay na ini, di man necessarily may kasalan kita. Kaya lang gusto tang magsunod sa disiplina kang Kwaresma. Tanganing out pa man lugod, kumayo kang kasalan, i-offer mo duman sa igwa. O kaya, so may pangangai po, makatabang sa prayer mo o sa pagsayo mo sa sadiri. That's how we are connected. Takon, di ka magibukaan, pansadiri mo sa dang iniisip mo. Alagad kaya nga ni, kita pigarapod na Kristano, diyan kita sa sarong komunidad nin mga nagtutubod kay Kristo, kaya we care for one another in whatever way, no? Ang pagpangadji, ang pagtabang, pagkamuot. Ini po sa mga pigasabit na kontemporaryo na mga paagi so that we can feel the charity and the love for one another. Kahit na so iba dahil man talaga nangangaipo, pero iling ay ni si Jesus, dahil man nakasalan, pero pinadusahan on our behalf. Tanganing, out ko man lugod, let us learn a lesson from our sins. Takon si Jesus inaako yan, but sabiyon, bawal ang kasalan. Kaya lang, data maalis sa sadiritang effort, kaya si divine effort sa paagi ni Kristo ang ginibo pong paagi. Kaya, itong mga bigigibota para sa kapwa, bako man po ito sayang. We are doing that following the prophecy, no, of the suffering servant. Takon ang tao, pero yung marason, dahil ka may akong kasalang ka, tayo naman kagigibon ko, tayo naman yata matabang ako, say mangya siya. So, yan po mga rason. Kaya dahil kita, nakakaiguang pagpakumbaba. Di kita nakakaiguang pagdulot kang sadiri in one way, ta mapipil ta po. So kung baga, pagpakumbaba mo, tayo man po nagtatabang na di nagpapakumbaba. Siyempre, so nagtatabang na ipabilis mo sungaran ko, suriyaw mo. Yan po, so insecure sa iyang sadiri. Pero if we do these things silently, ito ba kasi Jesus nagduman sa Jerusalem, nag-attend ka itong Pintakasi, sarong festival. Di ba baga siya nagparam?
Paski na nga na may nakaambang panganib, no? Na papatayin siya, hulihin, pag nailing. Pero look at that, nagkurahaw, nagtitit sa templo. Sabi, nobody dared to come near him and catch him. No? Ninulit taday pa nag-abot ang oras. So, mamamatay na siya pa so nagigibok ang oras kung kailan siya mamamatay. Siguro, ipo gano ang bot sabi yun na kung ipagsadyos tang gabos tang mga hinaing sa buhay, di kita mababahala kasi we are truly confident na sa pagtao mo kang buhay mo sa kagurangnan, including pain, including joy, ang bot sabihon, we are at home with Jesus. Hindi lang po LCC, at home kita digdi, hindi lang. Tayo rin at home din kay Jesus. Because He has taken our sins, we are in a way happy to thank Him, and through our own tawag nito, pag-try natin na masunod siya, naon po ang agam-agam ta kuminsan na baka we fall again to sin, pero dahil tinatanggap tayo ni Jesus, di kita nag-aalang-alang na to try again if we fail, to try again if we fall, to rise again if we fall. Dahil po, ito po ang nagdaot sa tuya, kang kusog, na manatili sa iya, dahil dahil po kita binabaliwala kung kita man po nagkakamali o kaya nagkaroon ng kakulangan ang ating ginagawa. Kaya patuloy po ang pagtiwala sa Diyos, pagtiwala kay Kristo, na ang mga dikit na pagtitiis, mga paraan po yan para maintindihan ta at makapasok kita sa puso ni Jesus. Sa binutas baga ang puso. Siguro binutas yun para kita makapasok. Nakapasok kita sa puso niya, maintindihan ta kung para kanino yung tibok ng kanyang puso. Pagpabibi ka mga tugang, tanganining sa kon sa indong atang mga kamanlugod, kan Diyos amang makakaman. Akoon man lugod kang kagurangnan, nan atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asing kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asing kambilog niyang banal na simba. O Diyos na makakaman, hulikan sa imang bagsik asin kusog, ining mga sakripisyo, na naglinig sa mo, maging urog na malinig, na makaabot sa indang
ginikanan, uli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Kagurangnan, mapasaindo, Asin sa imong espiritu. itaas ang mga puso. Initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo, asin dapat, matanos si nakakaligtas. Nadanay si minsan sain, magpasalamat kami sa imo. Kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamana, daing kasagkoran, binuot mo na magpasalamat kami sa imo sa pag-abstinensya, tanganing huli kay ni, madaog niya mo ang madaog ming mga parakasala, an kapaabaw-abawan, asin an pagdolot nin karahayan, ning kabuhayan sa mga nangangaipo, makaarog kabi sa paagi sa pagkamarahayon mo. Kaya kaibakan mga dai mabilang na angheles, sarong tingog kabing nag-oomaw kan sa imong kadakulaan nagsasabi. Kagurang na ani kanagadan banal, parabaling gabos na kabanalan, kay ni mga atang namimibig kami pabanalakan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maging hawak asin dugo kan sa mong kagurangnan sa Jesucristo, siya na sa rugaring nabuot, pinagpasaloiban sa pasyon, nagkuhan ng tinapay, asin pagpasalamat, binaakini, itinaos sa mga disipulos na ansabi, mag-ako kamagabos, sin magkakan kay ni, tainian sa kuyang hawak na idudolot para sa indo. Siringman, pagkapabanggi sa pagkawanya mang kalis, singgirari na pagpasalamat sa imo, itinaos sa iyang mga disipulos nan sabi, mag-ako kamugubos, sin mag-inom kay ni, tainiyang kalis kan sa kuyang dugo, kan bago ang sindanay natipan, papabuloson para sa indo, sin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini pag-ibuhon nindo sa pagromdom sa ko. Misteryo kan pagtubod. Kaya kami ni nagdurom naman sa iyong pagagadan, sin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa iyong magurangdan, kining tinapay ng buhay, sing kalis kaligtasan, nagpapasalamat at pinapagkanigo mo na makatubang, asin maglingkod sa imo, asin nagigimahira kami na nag-aarang, na kami nagpapakinabang, kang hawak asin dugo ni Kristo, nagpapasalamat. Pagsararoon ka ni Espiritu Santo, giramdama kagurangnan sa imong simbahan na kalakop sa bilog ng kinaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamot kay bakan sa mong papas, si Leon, ng sa mong obispo, si Joel,
Sin kang gabos na klero, siring man, hiramdumas sa iyong pagkaherak at sa mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat. Urong nang pinapamibi sa misang ini, sinang gabos na gadan. Nanganakwas sinda sa liwanag sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaibahan, Santa Maria Birhen na inakan Diyos, ni San Jose sa iyang esposo, San Judas Tadeo, mga banal na apostoles, singabos na santos na kaitupan nakapakayagayas sa imo, magkanigong maging kairas, kan buhay na daing kasagkoran. Mag-omawasin magpamuraway sa imo, siring man, huli sa aki mong si Heso Kristo. Huli sa iya, sin kaibanya, sin sa iya, sa imo Diyos, amang makakaman, sa pagkasarokan ng Espiritu Santo, ang gabos sa kagalangan, sin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Nadugduan kan mga nakakaligtas na tugon, si pinatuod kan Diyos no ng kaugalian, nangangahas kitang magsabi, Ama niya mo, nayaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo, mangyari ang buot mo sa daga nin siring sa langit, ang samong kakanon sa araw-aldaw, itaon mo sa muya ngunyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Hasinare kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibig kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninungan. Tanganin kaming natabangan kan sa iyong pagkaherak, maging dani na talingkas sa kasalan, sinman ligtas sa gabos na kapurisawan. Mantang kami nagahalat, kan maugmang paglaom, asin pagdatong, kan samong paraligtas na sa Heso Kristo. Huli ta sa imo ang kahadean na sinan kapangyarihan, siring manan kamurawayan sa mga kapanahonan. So Kristo kagurangnan, kada nagsasabi sa mga apostoles, katuninungan winawalat ko sa Indo, ang sa kong katuninungan. Itinatao ko sa Indo, harap paglingang sa mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkaniguan, siya mapatuninong, asin magkaburunyog, susog sa imong kabutan, kana nabubuhay, nagahade, sa kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Tuninongan asin pagkamot kang kagurangnan, danay na mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. patinawan kita, kan tandaan ng katuninongan, peace be with you, peace. Cordero con Dios na nagpapara ng mga kasalan kan kinaman. Cordero con Dios na Cordero ka Diyos na nagpapala kan mga kasalan kan kinaman. Cordero con Dios Cordero ka Diyos na nagpapala kan mga kasalan kan kinaman. Cordero ka Diyos, kami din katuninongan. Mga tugang o yan sa kagurang ni Yesu Kristo, nag-ako kan mga kasalan ng tao, maski nga ni wala siyang kasalan.
Ulitas ang kodero kan Dios, pagpapara ang kasalanan kinaban, paladan mga inaapod sa pagpakinabang kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang karong, alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag mauumaya. Pangatamanong kita kan hawak ni Kristo sa buhay na daing kasagor. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen. Katapos po kayo ni masunod tulo sa ang Station of the Cross. Mamibi kita, kagurang na namimibi kami, warasan na siring na kami nagbalyo, hali sa daan, pasiring sa bagong buhay. Kami mabaguman, kan pinabanal na kaisipan, mantang ang daan na pagkabuhay, tinalikdan. Uli ki Kristo sa mong kagurangdan. Amen. Kagurangdan mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Kan mga pamiiwiti sa Nudas Tadeo, Sin Maria, inaning kaligtasan, kamo asin sa inong mal sa buhay, bendisyonan. Sa ngaran kan Ama, sin Aki, sin kan Espiritu Santo. Amen. Pinulutan ang banal na Eucharistia, lakaw kita sa katuninongan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Good evening. Good evening to Father. Andalan kan krus,
dala nin pagkaburunyog sa tahaw ning kasakitan. Sa ngaran ka nama, asin kan aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. An pagistasyon kan krus, sarong pagsunod ki Hesu Kristo, sa saiyang dala nin pagsakit, pagkagadan, asin pagkabuhay liwat. Sa dala na ini, ipinapaayag kan kagurangnan, an sa iyang dakulang pagkamuot sa sato gabos. Sa pagpamibi niya to kan banal na misteryong ini, kan buhay ni Jesus. Mapasato man lugod ang pagmaawot ni San Pablo na nagsurat. Masangkap man lugod kamo ning kakayahan na magsabot kaiba kang gabos na banal. Kun ano an hiwas, an laba, an langkaw asin an rarom. Asin magmidbid kan labaw sa maaaraman na pagkamuot ni Kristo. Ngunya na panahon ning kadipisilan, ninhuli man sana sa mga problemang personal, asin pampamilya, mga kagabatan, darakan kalamidad, natural man o kagibuhan nin tawo. Kawaaraning katuninongan, asin pagkasararo sa banwaan, ninhuli sa garadanan, asin korupsyon. Kita minag-agrangay sa kagurangnan, ang Diyos buhay. Kita magsarig sa iya, ninhuli ta sabi kan salmo, nag-agrangay ang mga suripot, dinangog kan kagurangnan. Asin sa gabos nindang kahurasaan, inagaw sinda. Harane ang kagurangnan sa mga wasak an puso, asin ang mga runot na espiritu, ililigtas niya. Sa pagpamibi kan istasyon kan cross, kairibahan niya to an satong ina, Nuestra Señora de Salvacion. Andalan kan sa iyang aki na si Jesus. Iyuman andala na sa iyang inagihan. Kita sa iya magpasurog, sa hampang kang kasakitan, kahilangan, asin mga kagabatan na nagbabalo sa to gabos. Sa silensyo, sa tong darhon sa kagurangnan, an sa tong mga agrangay, siring man an sa tong pasasalamat, ninhuli kan sa iyang daing sagkod na pagkamuot sa sato. Pamibi sa pagpuon. Mamumuto na Ama, kami minatindog sa hodya ni Jesus. Minamaawot niya mo na magsunod sa gira kan sa iyang mga bitis, pasiring sa Kalbaryo. Kami nakikisumaro sa iyang pagsakit asin kagadanan. Tanganing kami man makisumaro sa iyang pagkabuhay liwat. Sa samuyang paglakaw, ibanhan man lugod kami ni Maria, samuyang ina, asin tugutan kaming magtindog sa kataid niya, sa pamitisan kan krus. Iniitaas niya mo ang samuyang mga personal na intensyon sa oras na ini. Huli ki Kristo na samuyang kagurangnan. Amen. Enot na istasyon. Ang pagtugdas kan Eukaristiya sa huring pamanggi. Para sa pagkasararo kan mga Kristiyano asin mga Pilipino. Sinasamba asin inuumaw miika kagurangnan. Sakramento halang kaon, hawak niya asin dugo, nasa tong panunon, sa langit sundo. Mantang sinda nagkakakan, kinuha ni Jesus ang tinapay, binindisyonan, binaak, itinao sa mga disipulos asin nagsabi, Ako aasing kakananindo, ini iyuan sa kuyang hawak, dangan kinuhaan kalis, nagpasalamat. Itinao sa inda asin nagsabi, Inuman nindo gabos, ini ang sa kuyang dugo,
dugo nintipan, dugo na pinapabulos huli sa gabos, para sa kapatawaran nin mga kasalan. Gabos, sa huring pamanggi kagurangnan, winalat mo an sa imong tugon, na kami magkaminuruot muutan, siring na ika namuot sa muya, ninulik ka ini, winalat mo an Eukaristiya, an sakramento ning pagkasararo, sa pag-ako kan sa imong hawak asin dugo, kami sa imo nakikisumaro, asin ginigibo mong sarong hawak, ika an inot na nakisumaro sa samuyang kamugtakan. Tanganing kami mahikira sa imong Diyos no na kamugtakan. Ika nagmalasakit sa samuyang kadukahaan. Tanganing kami maging mayaman sa kabanalan. Sa pagserebrar niya mo kan Eukaristiya, imuon mo ang samuyang puso na maging bukas sa dialogo, asin sa mga paghero na nagbuburunyog sa samo, bilang sa imong banwaan. Minamaawot mi na maging kasimbagan man sa imong kamawotan, na ang gabos maging saro, siring na ika, Ama, yaon sako, asin ako yaon sa imo. Magiman sindang saro sa tuya, tanganing ang kinaaban magtubod, na ika sako ang nagsugo. Amen. Tara kagurangnan Maria, panukaning grasya, ang kagurangnan tang Diyos yaon sa imo, pinaorog kakarahay sa mga babae gabos, asin orog pakarahay an sa imong aking si Jesus. Santa Maria, Ina ni Diyos, kaming makasalan, ipamili mo kami ngunyan asin sa pagkaginanya mo. Amen. O mamomoto na Diyos, kahirakan mo kaming mga makasalan, antabayan mo kami sa dalan ng pagkamuot, asin surugon sa gabos na sugot. Amen. Kita maglingkod sa kapos na tao. Kita mamuot, ngunyan sa kot paman. Mamuot sa dosa, asin sa hukma. Mamuot na dahiling kagadanan. Ikaduwang istasyon, si Jesus nagpamibi sa Getsemani. Intensyon, para sa mga nawawaran ng paglaom sa buhay. Sinasamba asin inuumaw mi ika kagurangnan. Hulita sa mahal mong krus, tinubos mo ang kinaban. Duman sa tatamnan, kan Getsemani, sa amang kakurangnan, siya nagpamibig. Tataramon kan Diyos, dangan nakaabot si Jesus kaiba ninda sa takulod na inaapod na Getsemani. Asin nagsabi sa mga disipulos, magtukaw kamo digdi sa kud na yaon pa ako duman na nagpapamibi. Iniba niya si Pedro asin ang duwang aki ni Zebedeo. Asin nagpun siya mamundo sa kamaw rasa. Dangan ang sabi sa inda, mamundo ang sakong kalag sagkod sa kagadanan. Magpawalat kamo digdi asin magpaku kaiba ko. Sa oroinotan, nagsubasob siya sa pagpamibi asin pagsabi, Ama ko, kung pwede, lisan ako kan kalis na ining, anagad bako susog sa bot ko, kundi susog sa imo. Simbag sa taramo ng Diyos, sa pakisumaro mo sa samuyang kaluyahan kagurangnan, kami sa imong pinapakusog, kami na nanluluyaan buot, tinukduan mo na sa Ama magsari, lugod ay kami magpagal na mamibi, sa urog na sa tahaw nin pagbalo, sa danay na pagpamibi, mabuksan man lugod ang samuyang isip, sa madunong na pagtubod, ang samuyang puso, sa naglalaad na pagkamuot, ang samuyang kalag sa buhay na paglaom. Huli ki Kristo na samuyang kagurangnan. Amen. Tara kagurangnan Maria, pano kaning grasya, ang kagurangnan tan Diyos, yaon sa imo, pinaorog kakarahay sa mga babae gabos,
asin orog pakarahayan sa imong manlaking si Jesus. Santa Maria, Ina nin Diyos, kaming makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, asin sa pagingagdan niya mo. Amen. O mamumuto na Diyos, kairakan mo kaming mga makasalan, antabayan mo kami sa dalan ng pagkamuot, asin surugon sa gabos na sugot. Amen. Ninatupod kami sa Diyos Ama na makakamhan, andam na matapang sa nagtitios ni kasakitan. Ninatupod kami. Ikatulong istasyon, si Jesus sa atubang kan Sanhedrin. Intensyon, para sa mga nagaagi ng kadipisilan, ninhuli sa mga saksing putik. Sinasamba as ininuumaw mi ika kagurangnan. Ulit o samahan mong krus, tinubos mo ang kinabang. Siya pikaranapan kan sa gunian, ano man ang dahilan sa kakadanan. Ang mga puon na padi, asin ang bilog na sanggunian, naghahanap nin ipagsasaksing putik kontra sa iya, alagad ang mga ipinagsasaksi, dain nagkasurondo. May mga nagpuon maglutab sa iya, magtahob kan sa iyang lalawgon, maghampak sa iya, asin magsabi, maghula ka. Asin pinataratarahan siya, kan mga tawuhan nin mga sampaling. Gabos, kagurangnan, ika ang hukom ning gabos na nalilalang, pinagukuman nin mga makapangyarihan, sa kapakumbabaan da ika nagribo, o nagtaram sa pagpasupog kan mga nagsaksing putik laban sa imo. Sa siring nakaratan, nadaraning kawaraning katanosan, sa isip asin tataramon, da imo itunugot na magsakop sa imo, an karatan dinaog mo ning karahayan, an kaputikanin sa imong katotohan, an kadiklumanin sa imong liwanag, sa panahon ngunya na ang teknolohiya, asin komunikasyon, nagagamit sa pagpalakop ning kaputikan, asin maraot na kaisipan, an sa imong karahayan, katutuan asin liwanag, iyo man magsakop sa puso nin lambang saro sa mo. Amen. Tara kagurangnan Maria, pano kaning grasya, an kagurangnan tan Diyos, yaon sa imo. Pinaurog kakarahay sa mga babae gabos, asin urog pakarahay an sa imong aking si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kaming makasalan, ipamipi mo kaming gunyan, asin sa pagkagidan niya mo. Amen. O mamumuto na Diyos, kairakan mo kaming mga makasalan, antabayan mo kami sa dalan ng pagkamuot, asin surugon sa gabos na sugot. Amen. Diyos, gamitan sa mo puso sa pagkamuot sa samuya kapwa. Siya sa imong linala, siya sa imong tinubos, siya dapat na sa mong kamutan. Ikapat na istasyon, si Jesus sa tubang ni Pilato. Intensyon, para sa mga leaders niya to sa banwaan. Sinasamba asin iniumaw mi ikakagurangan. Hulita sa mahal mong krus, tinubos mo ang kinaban. Sa krus sinatulan, naipagadan, ang sa mong kasalan, iyo ang dahilan. Dangan si Pilato binutusan sa inda si Barabas. Alagad si Jesus, pakahampaka,
Hesu Kristo, kagurangnan ning gabos na lilalang, ika naburabod ning gabos na kapangyarihan sa kinaban. Ika nahadi kan langit asin daga, nagdigdib ako sa paglingkodan, kundi maglingkod sa katawuhan. Tukduan mo ang samuyang puso na maglingkod siring sa imo. Ipinapamibi miurog na ang samong mga lideres sa komunidad asin opisyales nin gobyerno. Daiman lugod sinda makalingaw, na ang pagtukaw sa pwesto ning kapangyarihan agiman sana, na ang katuyuhan, bako mga pansadiring interes, kundi ang karahayan ning kagabsan, hurog-hurog na dakha asin daing sukat sa banwaan. Bendisyonan mo sinda sa gibon nindang karahayan, sa huring aldaw ninda sa kinaban, sinda maugmang magbalik tanaw, asin kusog buot na magampang sa imo. Ninhuli ta sinda nakapaglingkod nin may katanosan, asin nanindugan sa katotohan. Huli ki Kristo na samuyang kagurangnan. Amen. Tara kagurangnan Maria, panok aning grasya, ang kagurangnan tan Diyos, yaon sa imo, inaorog kakarahay sa mga babae gabos, asin orog pakarahay an sa imong aking si Jesus. Santa Maria, ina nin Diyos, kaming makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, asin sa pangiyagdan niya mo. Amen. O Umamumuto na Diyos, kairakan mo kaming mga makasalan, antabayan mo kami sa dalan ng pagkamot, asin surugon sa gabos na sugot. Amen. Daing sisay man ang napupuhay para sa sarili lamang. Daing sisay man ang nakakatan para sa sarili lamang. Kita kabos may paninimpakan sa nampasaro. Kita kapos tiniripon ng Diyos sa pagkamo. Ikalimang istasyon, si Jesus nagpaasan kan krus. Intensyon, para sa mga magurang, siring man sa mga naghehelang. Sinasamba asin inuumaw mi ika kagurangnan. Huli ta sa mahal mong krus, tunibos mo ang tinakda. Sa simong hapaga, krus na matago, sa pagpakiromdo, sa lamisimo. Kinuaninda si Jesus, kinakargaan sa iyang krus. Nagluwas siya para sa inaapod na lugar nin bungo, na inaapod sa Hebreo, Golgota. Gabos, sa pagpaasan mo kan krus sa imong abaga kagurangnan, narumduman niya mo an sa imong itinaram. An buot digdi sa odyan ko, maglingaw sa sadiri, magpaasan kang sa iyang krus arualdaw, asin magsunod sako. Salamat sa pagtukdo sa mo, sa tataramon asin gibo mo. Maawot mi na kami magtalubo bilang sa imong mga disipulo. Salamat sa padarakan sa muyang mga magurang. Sinda arualdaw nagpapaasan kan sa indang krus. Ninhuli man sana sa pagkamuot ninda sa indang pamilya. Bendisyonan mo ang samuyang mga ina, asin ama, urog na sa indang pagkagurang. Bendisyonan mo man ang samuyang namumutan, na may mga kamatian. Sa pagpaasan ninda kang krus, sinda da ipanluyaan ning buot. Sa indang kahilangan, sinda sa imong paumayan. Amen. Tara kagurangnan Maria, panukaning grasya, an kagurangnan tang Diyos, yaon sa imo, pinaurog kakarahay sa mga babae gabos, asin urog pakarahay an sa imong aking si Jesus. Santa Maria, ina ni Diyos, kaming makasalan, ipamibi mo kami ngunyan asin sa pagkagadan niya mo. Amen. O mamumuto na Diyos, kairakan mo kaming mga makasalan,
Antabayan mo kami sa dala ng pagkamuot, asin surugon sa gabos na sugot. Amen. Minatupot kami sa Diyos Ama na makakamhan, andam na magtaba sa nagtitios ni kasakitan. Minatupot kami. Ikaanom na istasyon, si Jesus na padungkal muli sa gabat kan krus. Intensyon, para sa mga nalulong sa droga asin uripon nin manlain-lain na adiksyon, sinasamba asin inuumami kakagurangnan. Hulita sa mahal mong krus, tinubos mo ang kinaaban. Kani ka maglakaw, napatungkal ka, ulikan sa muya, mga kasanan. Ngunyan, ang satong mga kailangan ang kinakarga niya, asin ang satong mga kakulgan ang tinitios. Kita, sa paghunata, siya pinapasakitan, hinampak ni Diyos asin pinakumbaba. Alagad siya linugad dahil sa tong kasumbikalan. Rinunot, ninhulikan sa tong mga sala, anhulit kan sa tong katurunungan, niyaon sa iya. Asin sa sayang lugad na umayan kita. Gabos, Yaon sa kagabatan kan sa imong pasa na krus kagurangnan, ang samuyang mga kasalan. Inako mo ang misyon nin pagliligtas sa mo, sa paagi kan krus. Tinios mo gabos para sa mo, sa pagpakadungkal mo, hinawas mo kami sa kasalan, nakapadungkal. Kami minabirik sa imo, sa tahaw kan samuyang kaluyahan, ika ang samuyang kuso, sa kairibahan asin tabangan mo. Ang samuyang mga tugang na naging uripon nin droga, asin iba pang klase ning adiksyon, makabangon asin makapagpuon na maglakbay, sa dala ning bagong buhay. Amen. Tara kagurangnan Maria, pano kaning grasya, ang kagurangnan tan Diyos, yaon sa imo, pinaorok kakarahay sa mga babae gabos, asin orok pakarahayan sa imong aking si Jesus. Santa Maria, Ina nin Diyos, kaming makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, asin sa pagigagdan niya mo. Amen. O mamumuto na Diyos, kairakan mo kaming mga makasalan, antabayan mo kami sa dala ng pagkamuot, asin surugon sa gabos na sugot. Amen. Jesus na pumuto, kami nakasala, kami mo patawadon, ulikan lugad mo, ulikan lugad mo. Kani ka na sa Golgota, sa krus pinako ka, ulikan sa nyawo, buhay dinusay mo. Dakulang ka mundo at sa mong namamatea, kami na makasalan, simo kaherakan. Ikapitong istasyon, tinabangan ni Simon Sireneo si Jesus sa pagpaasan kan krus. Intensyon, para sa mga nagtatabang na sa mga nangangaipo. Sinasamba asin inuumaw mi ika kagurangnan. Ulit na sa mahal mong krus, tinubos mo ang kinaban. Dalan pa Kalbaryo, na
Kanihatod si Jesus, dinakop ninda ang sarong Simon, sarong Sireneo, na nagpupuli hali sa uma. Asin isinangat sa iya ang krus, tanganing pasaanon sa hudya ni Jesus. Gabos, sa panahon ng kadipisilan, minausbong man ang mga tawong handa na magtabang, sa balaog na ini, salamat kagurangnan. Salamat sa mga Simon Sireneo, na nasasabatan niya mo sa dalan, sa tahaw ning kagabatan, ang samuyang pasan sa indrong pinapagian. Bindusyonan mo ang sa indang kabuutan, papagdanayon mo ang sa indang karahayan, mantang sinda na bubuhay, asin padagos na magbunga sa indang mga kapag-arakian. Amen. Tara kagurangnan Maria, pano kaning grasya, an kagurangnan tang Diyos siyaon sa imo, pinaurog pakarahay sa mga babae gabos, asinurog pakarahay an sa imong aking si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipamibi mo kami makasalan, asin sa pagkagadan niya mo. Amen. O mamumuto na Diyos, kairakan mo kaming mga makasalan, antabayan mo kami sa dala ng pagkamot, asin surugon sa gabos na sugot. Amen. Pagkamo ang hinahagad ko, na masaputan mo ang kalipuhan ko. Bakong yaman o karokahingan, bakong ano pa man, kundi pagkamot. Anhakat ko, pagmalasakit mo, ang kalipuhan ko, ang simong pagmangno. Dirong tumakuni ka magtao, ang nakakuon mo sa kong pagkamot. Ikawalong istasyon, winangan ni Jesus ang mga babae sa Jerusalem. Intensyon, para sa mga kababaihan asin kaakian, urog na itong biktima nin mga pangaabuso asin makuring pagtios. Sinasamba asin inuumami ka kaguranan. Hulita sa mahal mong krus, tinubos mo ang kinaaban. Kami nagtatangis, pinagbabako, naniming makamtan, kapatawaran. Sinusunod siya nin dakulang ariponpon kan banwaan asin mga babae na nagtutubtob kan daghan. Asin ipinambitan siya. Pagsalingoy sa inda, si Jesus nagsabi, mga aking babae ng Jerusalem, day kamo magtangis, hulis ako, kundi magtangis kamo para sa induman sana, asin para sa indong mga aki. Gabos, Kadakol sanaan mga babaeng nagtatangis, ninhuli sa pagsakit, yaon aninang minatangis, ninhuli sa aking nalili sa tamang dalan, yaon ang mga babaeng nagpapasweldo sa ibang bansa. Minsan ang sadiri nindang aki, day ninda nahihiling sa indang pagdakula. Yaon ang mga nagtatangis, ninhuli ta walang bagas na masasapna. Yaon ang mga nagsasapar nin pang-aabuso, sa kamot nin mga tawong mapagsamantala. Sinda asinda kulpa, surugon mo kagurangnan, mapahid man lugod ang lambang luha sa indang mga mata. Tanganing ang sa indang kamunduan, masanglianing kaugmahan. Amen. Tara kagurangnan Maria, pano kaning grasya, ang kagurangnan tan Diyos yaon sa imo, pinaorog kakarahay sa mga babae gabos, asin orog pakarahay an sa imong aking si Jesus. Santa Maria, Ina nin Diyos, kaming makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, asin sa pangingagdan niya mo. Amen. O mamumuto na Diyos, kairakan mo kaming mga makasalan, antabayan mo kami sa dalan ng pagkamot, asin surugon sa gabos na sugot. Amen.
kita maglingkod sa gabos na tao. Kita mamuhon, ngunyan sa kot paman, mamuhot sa dusa, asin sa ugma, mamuhot na dain kagadanan. Ikasyam na istasyon, si Jesus inubaan, asin ipinako sa krus. Intensyon, para sa mga hinuubaanin sa indang dignidad bilang tao. Sinasamba asin inuumaw mi ikakagurangnan. Hulit sa mahal mong krus, tinubos mo ang kinaban. Kupinalehan, hawak mong mahal, sa krus ka pinako, pagtubos sa mo. An mga soldados, pakapakua kay Jesus sa krus, kinua ang mga gubing niya, asin inapat na heras. Balang soldados may hiras. Gabos, sa kinakba na napapatos nin takot, yaon man ang paghuba nin dignidad nin kapwa-tao, sa kamauotan na magligtas kan sa diri sana. Yaon man ang pagrata kan buhay nin iba. Daiman lugod kami minsan sa hilom, magkonsente kan mga mararaot na nangyayari sa samuyang kapalibutan. Ninhuli man sana kan samong pagsilensyo, asin pagkawarang pakilabot, o kagurangnan Hesukristo. Daiman lugod magadan ang samuyang mga konsensya, daiman lugod magtagas siring sa gapo ang samuyang mga puso. Kami minasarig sa imong tataramon na nanunuga. Tatawan ko kamo nin bagong puso, bagong espiritu ilalaog ko sa indo. Hahalion ko ang gapong puso sa indong laman, asin tatawan ko kamo nin laman na puso. Amen. Tara kagurangnan Maria, pano kaning grasya, ang kagurangnan tang Diyos yaon sa imo. Pinaurog kakarahay sa mga babae gabos, asinurog pakarahay ang sa imong aking si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kaming makasalan, ipamili mo kaming ngunyan asin sa pagkagadan mo. Amen. O mamumuto na Diyos, kairakan mo kaming mga makasalan, antabayan mo kami sa dalan ng pagkamuot, asin surugon sa gabos na sugot. Amen. Ang bilog ning buhay, tinutulot kapos sa ibo, mahal na Diyos. Ang bilog ning puso, pag-isip po, dinudusay sa imo kamot. Ako, Ama, iningatan, ngunyan nanahandam sa banal mong ngalan. Ang bilog ming buhay, dinudulot kapos sa imo, mahal na Diyos. Ikasampolong istasyon, ang langit no na panuga sa nagsusulsol na parabon. Intensyon, para sa mga naglalakaw sa dalan ng pagbabagong buhay, sinasamba asin unuumaw ka kagurangnan. Hulita sa mahal mong krus, tinubos mo ang kinaban. Ansarong para hapon, hakat patawaron, simbag niya sa iya, panangit na kita.
Nagsabi si sarong kriminal na nabibitay, Jesus, girumduma ako pag makalaog ka na sa imong kaadayan. Si Jesus nagsabi sa iya, Amen, nagsasabi ako sa imo, ngunyan makakaibata ka sa paraiso. Gabos, ang pagtubod sa imong pagkamuot asin pagkahera kagurangnan, nagbubukas sa mong parakasala, kan pintuan ning kalangitan. Kung kami daing sawa na pinapatawad mo, iyo manlugod kami sa iba. Kung ika daing naguntok na maglaom na kami mabirik sa imo, kami lugod maglaom, nasiring man ang mangyayari sa samuyang kapwa, bakong pagusga sa mga inakusahan in pagkakasala asin krimen, kundi pagkaherak mo ang samong darahon. Bako na sinda kundi naron kan samuyang mga mata, kundi sa samuyang puso sinda patawadon. Bako na sinda bayaan kundi ibahan sa dalanin konbersyon. Sa pagsunod kan sa imong paarog, mapatid man lugod ang kadena nin dahas na kasingkaratan sa puso nin kada sa mo. Tanganin ngunyan digdi sa samuyang banwaan, an sa imong paghahadi mapunan. Amen. Tara kagurangnan Maria, pano kaning grasya, ang kagurangnan tan Diyos yaon sa imo, pinaorog karahay sa mga babae kabos, asin orog pakarahay an sa imong ating si Jesus. Santa Maria, Ina ning Diyos, kaming makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, asin sa pagingagdan niya mo. Amen. O mamumuto na Diyos, kairakan mo kaming mga makasalan, antabayan mo kami sa dalaning pagkamuot, asin surugon sa sugot. Amen. Ninatupot kami sa Diyos Ama na makakamhan, andam na magtabang sa nagtitios ni kasakitan. Ninatupot kami. Ika-unsing istasyon, si Maria asin Juan, ang disipulo sa pamitisan kan krus. Intensyon, para sa Santo Papa, mga obispo, mga kapadian, mga reliyoso, asin laikong konsagrado. Sinasamba asin inuumaw mi ika kagurangnan. Hulit asaman mong krus, tinubos mo ang kinabang. Sinabi niya kay Juan, siya si mong ina, kay Maria sabi man, aki mo si Juan. Si Jesus, pagkahiling sa ina, asin sa disipulo na kataed, idtong namumutan niya, ang sabi sa ina, babae, uya ang sa imong aki. Tapos, ang sabi sa disipulo, uya ang sa imong ina. Puon kan oras na idto, inako siya kan disipulo, ninudok sa sadiri. Gabos, sa atubang kan sa imong krus kagurangnan, ginigirumdum niya mo ang sa imong mga sinugo, na magharubay kan sa imong tataramon, bilang mga pastor asin mga konsagradong tao, sinda inapod asin pinili mo, tanganing mga lingkod kan sa imong ebanghelyo, pinapasalamatan mi ka ninhuli sa sainda, inahagad mi man sa sainda, papadanayon mo sa imong dalan, sinda man lugod magtalubo araw-aldaw, sa pagiging tunay asin marhay na pastor, susog sa puso mo, sa mga maluya asin nangangaipo, sinda magmakulog asin pirming magmangno, sa tahaw nin mga pagbalo, sinda surugon mo, sa mga sugot ning kinakban, sinda sa imong ligtasan, sa panahon ning kaluyahan, sinda sangkuban kan manto ni ina, Maria Santissima, sa kapangyarihan kan Espiritu Santo,
papaglaadon sa puso ninda, an kalayo kan Diyos noon na pagkamot, asin pagkaherak. Amen. Tara kagurangnan Maria, pano kaning grasya, an kagurangnan kang Diyos siya on sa imo, pinaurog kakarahay sa mga babae gabos, asinurog pakarahay an sa imong aking si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kaming makasalan, ipamibig mo kami ngunyan asin sa pagkagadannya mo. Amen. Umamumuto na Diyos, kairakan mo kaming mga makasalan, antabayan mo kami sa dalan ng pagkamuot, asin surugon sa gabos na sugot. Amen. Akong puso, akong buhay, lalangasa mo, kakurangan. Akong puso, akong buhay, lalangasa mo, kakurangan. Ikadoseng istasyon, si Jesus nagadang sa krus. Intensyon, para sa mga nagsasakit, makuring pagtios sa hawak asin kanag. Sinasamba asin inuumam ikakaguranan. Hulita sa mahal mong krus, tinubos mo ang kinaban. Sa krus ka nagtuusan, sa krus nagadang, kami kahirapan, tama kasalan. Puon udto, nagdiklom sa bilog na daga sagkod alas 3. Mga alas 3, nagkuraw si Jesus na makusog. Eli, Eli, lema sabaktani. Buot sabiyon, Diyos ko, daw ta pinabayaan mo ako. Si Jesus kuminaraw giraray, nin makusog, asin ipinaubaya ang Espiritu. Gabos, Kagurangnan Jesucristo, ika nauya permi sa Ama, nakamati ninday masayod na kamundoan, sarong makuring kulog at naikasana, naurog na namumuot sa mo, asin bilog na nagkuyog sa Ama. Nakakaaram kung burano kahiwas, kahirarong asin kahalangkaw ang pagsakit na ito. Ang mga karnerong nawawara, inanap mo sa kapurupuruhan kandaga, tanganing kanahanap, ibinalik mo sa Ama. Tinios mo gabos, ninuliman sana sa pakisumaro sa imong pagtios. Ang mga nagsasakit sa hawak asin kalag, sa imo makasubli ning kusog. Ang mga nagtitios ning kawara ning paglaom, ninhuli sa depresyon. Mapaumayan ang isip asin emosyon, sa tabang kan sa imong biyaya, ang mga problemang daradara, maging sa mong tuntungan, sa pagtalubo bilang tao asin Kristiyano, mga disipulong misyonero. Amen. Tara kagurangnan Maria, pano kaning grasya, ang kagurangnan tan Diyos, yaon sa imo, pinaurog kakarahay sa mga babae gabos, asin urog pakarahay an sa imong aking si Jesus. Santa Maria, Ina nin Diyos, kaming makasalan, ipamibi mo kami ngunyan asin sa pagingagdan niya mo. Amen. O mamumuto na Diyos, kairakan mo kaming mga makasalan, antabayan mo kami sa dalan ng pagkamot, asin surugon sa gabos na sugot. Amen. Jesus, namumuton, kami nakasala, kami mo patawaron, huli kanlugan mo, huli kanlugan mo.
Katreseng istasyon, si Jesus ilinubong. Intensyon, para sa mga naghihingagdan, asin para sa kalag kan gabos na gadan. Sinasamba asin inuumaw miika kagurangnan. Ulit sa mahal mong krus, tinubos mo ang tinakban. Hawak mo hinuli sa lulungan sa mga kasala kami ihawasan. Igwanin sarong lalaki, nangaran Jose. Sarong kagawad, lalaking marhay asin suripot. Dai siya nagboto nin pag-uyon, sa hatol asin sa aksyon kan iba. Taga Arimatea siya, syudad nin mga Hodeo. Asin naglalaom kan kahadean nin Diyos. Nagdulok siya ki Pilato, asin hinagad ang hawak ni Jesus. Binabae ni, pinatos nin lino, asin ibinugtak sa lulubngan, na tinuki sa gapo, na daipa linubngan ki isay man. Gabos, sa katotoan kagurangnan, ang kagadanan sa muyang kinakatakutan, kung pwede sana mapauntog ang pag-abot kay ni Samo, o kaya ang samuyang katapusan, samuya man na malingawan, alagad sa kada pagampang nyamo sa samong namumutan, na naghihingagdan, ang sa diriming katapusan, samong nagigirimduman. Tabangan mo kami na mabuhay nin siring sa imo, may katalingkasan asin sa sadiring buot, nagpaubaya sa kamot ka namumutan na Ama. Mantangyaon pasamo ang panahon, mabuhay lugod kami sa kapanoan nin pagkamuot. Akoon miika sa samuyang buhay, tanganing ang sa imong biyaya, sa samong kapwa magsupay. Iniitaas niya mo sa imong pagkaherak, ang samuyang mga tugang nagadan. Tawan sindanin sa imong kapahingaloan, sa sugot nin Diablo, surugon ang mga naghihingagdan mo niyan. Asin ang kalagninda, magkamit kang buhay na daing kasagkoran. Amen. Tara kagurangnan Maria, panukaning grasya, ang kagurangnan tang Diyos siya on sa imo, pinaurog kakarahay sa mga babae gabos, asinurog pakarahay ang sa imong aking si Jesus. Santa Maria, ina ng Diyos, kaming makasalan, ipamili mo kami ngunyan asin sa pagkagadan niya mo. Amen. O mamumuto na Diyos, kairakan mo kaming mga makasalan, antabayan mo kami sa dalaning pagkamuot, asin surugon sa gabos na sugot. Amen. Diyos kamitan sa mo puso sa pagkamot sa samuyang kapwa. Siya sa imong linalang, siya sa imong tinubos, siya dapat na sa mong kamutan. Ika-14 istasyon, ang pagkabuhay liwat ni Jesus. Intensyon, para sa pagtalubog kagada ng Diyos sa Pilipinas, asin bilog na kinaban. Sinasamba asin inuumami ka kagurangnan. Hulita sa mahal mong krus, tinubos mo ang kinaaban. Sa tong ipagropya, ngunyan sakot paman, nabuhay siya liwat sa mga gadan. Paglaog ninda sa lulubngan, nailing ninda ang sarong hubed na nagkatukaw sa tuo, nakaputing gubing, asin nakubanin makuri. Ang sabi sa inda, day ka mo magkurubhan nin makuri, hinahanap nindo si Jesus Nazareno, sinakapako sa krus. Binangon siya, mayo siya digdi. Hilingan lugar na binugtakan sa iya, ngunyan lakaw. Sabihan nindo ang sa indang mga disipulos asin si Pedro. Nagiinot siya sa indo sa Galilea.
Duman di siya mahiling, siring sa sinabi niya. Simbag sa marhay na bareta, nagtutubod ako na ikabuhay kagurangnan, ika na buhay liwat sa mga gadan. Jesus, ika ang buhay asin pagkabuhay liwat, tawi kami ning kusog na maglakaw sa dala ning bagong buhay. Nagtutubod ako na ikabuhay kagurangnan, ika na buhay liwat sa mga gadan. Jesus, ika ang buhay asin pagkabuhay liwat, tawining kusog buot asin kahigusan ang simbahan na magpahayag kan marhay na bareta, sa tataramon asin gibo, sa gabos na runa ning kinaban. Nagtutubod ako na ikabuhay kagurangnan, ika na buhay liwat sa mga gadan. Jesus, ika ang buhay asin pagkabuhay liwat, gibuha kaming boronyog sa saimo ngaran, asin instrumento ning pagkasararo, nin gabos sa tahaw kan pagkaiba-iba sa pananaw, kultura asin rereyon. Nagtutubod ako na ikabuhay kagurangnan, ika na buhay liwat sa mga gadan. Jesus, ika ang buhay asin pagkabuhay liwat, tabangan mo kami asin gabos na pamilya, na mabuhay sa katuninongan asin pagkasararo. Nagtutubod ako na ikabuhay kagurangnan, ika na buhay liwat sa mga gadan. Jesus, ika ang buhay asin pagkabuhay liwat, tawinin paglaom ang mga tugang nyamo na nasa makuring pagsakit sa hawak asin kalag. Nagtutubod ako na ikabuhay kagurangnan, ika na buhay liwat sa mga gadan. Jesus, ika ang buhay asin pagkabuhay liwat, ilikay mo kami sa kasalan, asin gibuha kaming dayupot sa saimong tataramon. Nagtutubod ako na ikabuhay kagurangnan, ika na buhay liwat sa mga gadan. Ama niya mo na yaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo, mangyari ang buot mo sa daga nin siring sa langit, an sa mong kakanon sa arwaldaw, itao mo sa muya mo niyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Amen. Ang katapusan kan istasyon, kang krus, iyo man ang kapinuunan niya to gabos, kita sinusugo sa pagdarakan maray na bareta, kanda kulang pagkamot ng Diyos sa sato ki Kristo Jesus, siring ka San Pablo, kita man minasabi, ko nabubuhay ako ngunyan sa laman, sa pagtubod ako nabubuhay, sa pagtubod sa aki kan Diyos, namutan niya kamo ako, asin pinaubayaan sa diri para sa ko. Mga tugang mabuhay sa pagtubod na simbahan, sin maglakaw daraan paglaom na sa Jesus Kristo, uya sa satong tahaw. An kagurangnan, mapasaindo, Asin sa saimong espiritu. Isang kamukan Diyos na makakaman, kay bansa ng mga pamilya, mahal sa buhay, sa ngarang kanama, sin aki, sin Espiritu Santo. Amen. Maray na banggi. Thank you very much. Good evening po.